Rahnwet nan Pohnpei. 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 I iang kaselehlie reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse wei ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en rahnwet, e konehng ie welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu oh rek sohkahn Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan 10 Pohnpei Legislature, wauneki Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan, wauneki Samwur Lapalap oh tohndoadoahk sarawi kan koaros nan pelien lamalam kan nan wehin Pohnpei, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin pil ehu kasamwo Election Commissioner en wehin Pohnpei, Mister Heinrich Stevenson. Eri ia se pahn patohiong nan program en rahnwet, oh Maing Stevenson, komw kak en doula oh kapehsehiong tohn wehin Pohnpei rahnwet mehlel irail akan me pahn apwalih usuhs ong special election en wehin Madolenihmw, ma ansou da me kohpwahn usuhs kan pahn lellahng election board kan, oh dahme re kin anahne mwadangete wia ni ansou me re pahn alehdi nair kohpwahn usuhs kan. Kalahngan. Ansou me kohpwahn usuhs pahn lellahng election board kan ni arail wasahn apwalih usuhs de wasahn apwalih usuhs, polling place kan, irail pahn mwadangete openda nair kohpwa kan, oh tehk, mie list ieu me, doaropwe ieu me pahn mihmi nan kohpwa kan, e kasalehda soangen dipwisou kan me, dipwisoun usuhs kan me pekederlahng irail. Karasepe ballot depe, registration form depe, pen depe, pinsel depe, soahng kan. Soahng koaros me mi nan kohpwa kileledier nan doaropwe. Re pahn mwadangete irail wadek mwahu, oh ma e pwung mwahu, ma re diarada sapwung, a re pahn call ohpis en usuhs ansou mwadang, pwe kopwungpwungla en wiawi met rahn ehu mwohn rahn en usuhs. Kalahngan en komwi. Eri ia, ia duwen ma mie me soumwahu oh sohte kak kilele de marki nair ballot kan? Kalahngan, Miss Kalio. Ehu soangen usuhs en absentee, de soangen usuhs me kin wiawi likin wasa me kohpwao mie, usuhs ong me soumwahu kan. Eri mie me soumwahu me kak kilele de marki nah ballot, mwo sohte wia kahpwal. A ma me soumwahu kak kasalehda ineng, ahpw e sohte kak mark de kilele nah ballot pwe mwein peh ape luwet de rerrer de soang da. A ansouo palien usuhs kin doadoahngki apidapidin me soumwahu. Mie form ieu me mwotomwot. Election board pahn kin audehda oh witness men sang nan ihmwo, pil pahn iang audehda, ira sign, oh mwohn, mwo ansou me witness o de sounkadehde me pahn uhd welian soumwahuo marki ballot o, ansou me pahn marki, a election board o pahn wie tehk pwe soumwahuo de nda emen a me markio kilelehdi emen. Eri, soangen usuhso pahn kin kapatapationg ballot o kohiong nan envelope oh kesikdohng wasa me kohpwao mie oh kodiong nan kohpwao. Ahi met me I kak sapeng. Kalahngan en komwi, Mister Stevenson. Ma I men iang usuhs pwe I lelehr sounpar 18 mwohn rahn en usuhso, de I pahn sounpar 18 ni rahn en usuhso, ahpw I saikinte register de kilelehdi pwe I en kak usuhs, I pahn kak register de kileledihte ni rahn en usuhso, ngehi iang usuhs? Ei, usuhs en me pwulopwul, me lelehr sounpar 18, ahpw saik usuhs pak ehu, de e pahn pil 18 mwowe de lel rahn en usuhso e pahn 18, a uhdahn e pahn register, kileledi, mwohn ah pahn ale ballot oh usuhs. Eri e anahne men kadehde ID, ID me manaman, I pahn kak mwo karasepe, ke kak kasalehda noumw student ID me adomw oh omw sounpar en ipwidi mi loale. De ke kak doadoahngki noumw passport, de birth certificate, de driver license ma ke driver, de ke license en drive. Eri, ahpw pwukat ma ke sohte kasalehda, a ke sohte pahn kak register de kileledi oh usuhs pwe ke de saik lel sounpar, a ke padahkihong election board kan me ke kakehr usuhs. Eri mwo uhwong kosonnedo ire sapwung ieu. Kalahngan. Kalahngan en komwi. Nan ballot de kisin likou usuhs, eden candidate riemen iei Ricky Carl oh Watson P. M. Philip oh emen tohrohr. Oh nan balloto, nda pilada emente. Ke kak kawehwe wiepen ei pahn marki de kilele nei ballot de kisin likou usuhso pwehde sapwung oh lekdekla sohte wadawad? Kalahngan, Miss Kalio, the program director en PZJH radio station. Ehu peidek me kesempwal pwe nei ide usuhs oh nei balloto lekdekla. Nan ballot de kisin likou usuhs kan me kitail pahn, mehn Madolenihmw pahn us rahno, e nda emente, usada emente. Eri me kilkilel nan ballot de kisin likou usuhs me wehin Madolenihmw, tohn wehin Madolenihmw pahn us rahno, Ricky Carl, candidate Ricky Carl oh candidate Watson Philip. Oh emen tohrohr, oh pohn emen tohrohr mie line. Eri, pwe noumw balloto en dehr sohte wadawad de lekdekla pwe sakanakan, ke pahn us emente. Ma ke us Ricky Carl, e mwahu. Ke sohte kak pil doulahng pwehki nan balloto ke us emente. Ma ke us Watson Philip, e mwahu. Ma ke us emen tohrohr, oh ke pahn kilelediong eden emen aramas me ke pwungki likin Ricky Carl oh Watson Philip pohn laino, a e mwahu. A ma ke pahn us me riemen me I pahn karasepe, ma ke pahn usehr Watson Philip a ke pil us Ricky, ke ese me balloto sohte mwahu. De ma ke us emen tohrohr, ke us pil emen ira, a ke ese me balloto sohte mwahu. Ansou koaros me ke us emente, de kilelehdi emente write-in, a balloto mwahu. Ansou me ke us riemen de silimen, a ke ese me palien wad usuhs pahn kesehla noumw balloto. A ih met me I kak kawehwehki irail. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Stevenson. Ma mie ei peidek de complain ki doadoahk en apwalih usuhs nan wasahn usuhs kan, Ia wasa I pahn kadokehla ie complaint wet? Kalahngan, kosonned koasoanehdi me ma aramas emen kapidolong ah complaint ni wasa me election board kan mie doadoahk ie de wasahn usuhso, e complainki emen pwe e sohte, ni karasepe, e sohte pwungki lahpo iang usuhs. Pwehki e pahn kasalehda kahrepe. Eri soangen complaint wet mie complaint form mi nan kohpwa kan. Oh election board kan pil kasukuhliong ren audehda adan aramas me complaino, ihs me complaini, ihs election board me ahneki kohpwao, oh ia ah complaino, dahkot ieu. Ma e sohte pwungki Augustina usuhs karasepe, pwe e saik lel sounpar, a pil pahn kileledi me e saik lel sounpar, complaino sohte utung Augustina en usuhs, pwe e saik lel sounpar. Eri, e pil kak en ma Augustine mih mwo, a pil kak koasoiong Augustine pwe en kak diarada dah, oh ihs me complaino. A ma e sohte kak wiahda ah tohnoak wasao, a iro pahn leledo ni ohpis en election commissioner pwe tohnoak en kak wiawi. Ma mehmen uhwong nan election commissioner ah tohnoak rehn ira me complaino de me sohte complain, me complaino, oh me complaino uhwong, a e kak uhd doulahng mwoalen kopwung leilahn Pohnpei. A ih mwomwen re pahn, pwung pahn tepsang ni kohpwa kan kohdo rehn election commissioner, oh pil kak doula lel mwoalen kopwung leilahn Pohnpei. Ihte me I kak sapeng. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Stevenson. Ansou koaros kihda kan me kin rongorong de kilikilang pweidahn wadepen usuhs kan, men en mwadang pwe dahme pweidahn sansalehr. Komw kak doula oh kasalehiong tohn wehin Pohnpei ia omw pilahn ong ire wet? Kalahngan, workshop ong election board en Madolenihmw oh pwihn en wadek oh kilele usuhs me lokaiahn wai oh tabletes, e wiawiher, oh nan workshop o, I peki rehrail oh padahkihong irail me wad usuhs pahn nek, sohte daulih 12 ong kohpwahn Madolenihmw unsek oh absentee Madolenihmw me mihmi Kolonia. A soangen usuhs teikan me kohdo nan post office, de pekederdo, oh pil usuhs kan me pil kohsang liki ma re pil leledohr se pahn pakairki, ma soh, a mandau se pahn pakairki. Sang ni kohpwa tohrohr kan me mie Honolulu, Maui, Cincinnati, Kansas City, Guam oh CNMI. A ih met me I kak sapeng. Kalahngan en komwi. Komw kak kapehsehiong tohn wehin Pohnpei rahn depe luhwehdi mwohn usuhs tohrohr wet? Kalahngan, inenen kerenlahr rahn, sang rahn wet kohla rahn 11 me luhwe, a usuhs pahn wiawi ni Sulai 7, 2020. Kalahngan en komwi. Eri ia mwohn atail pahn kairala program en rahn wet, program nempe 3, mie ire tohrohr me komw pil men kasalehda me kalelapak kan sohte lel nan tungoal ansou met? Kalahngan, mwohn atail pahn dousang nan program kesiluh wet, a I men wia ei tungoal kaping ong Pohnpei Public Broadcasting Corporation, de radio PZJH, pwe amwail sawas minimin ong ohpis en election, ni kapwkapwulahng mehlel usuhs wet ong tohn wehin Madolenihmw, ire kan me pid arail usuhs pwehn kak wehwe oh soanamwahu. Oh I pil men peki rehn tohn wehin Madolenihmw ren menlau oh pwarala ni wasahn usuhs kan oh usuhs. Pwe e kin wia pwon aramas me ansou me candidate malaulau, a re sohte pil kin kohla usuhs. E sansal me ansou me kitail kin us legislature me kin dir general de usuhs koasoandi kan, a kin uhdahn dir. Ansou me kin malaulaula special election de soangen usuhs teikan me candidate malaulau, a ekei kin soukaut. Ia ih me I men pwurehng kapwurehiong, kisin ansou kis tohn wehin Madolenihmw men pahn pwilikihdi kohla marki nah ballot kilelehdi, ih pil samwalahr wiewia soangen pwukoa teikan me e pwukoahki nan peneinei, nan government, nan kousapw akan. Oh ih ei pekipek mwohn atail pahn dousang nan program. Kalahngan Sweeter Kali, Program Director. Kalahngan en komwi Election Commissioner en wehin Pohnpei, oh kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekalahr program en kapehse rahnwet nan Pohnpei, program en kapehse wehi ire kapw, wehi ire kesempwal akan me kin wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program en kapehse kesempwal teikan me pahn kin kaunopada kaselehlie.